Ebyo nabigambirwa izoba rya nyuma y'abaziyo bw'aba Private Sector Foundation Uganda bakwatanise n'omunyeshenjera bwashema Municipality Dickson Colin Kateshumbwa babiri nibabangura abakazi omuri Nyabishera kabwoho aho gavumenti ehingwize kubaha sente zitari z'amagoba okubakorakoranisa omu miturire yabo. Ezindi ntuziho muroni ngambera kuba kumara kukwasa akasente karo n'akakuwashaba excitement yo kuboyina nogura n'ebintu byoteshemerire gukora neza kuteraho umwana wawe ukomuka utwareho umwana out n'abana akasente karoni watakagira na munonga okugira ngo omukigenero cy'omushomobu kwakuryo kugira ngo business bwitu bw'abakazi bashema bahansi buce ahi entunguka yatahiremo niki ecyangire. Omunyeshenjero Kateshumbwa arabwira abakazi okuremera ha business zabo batari kuza mu ntaro zitari kubayamba. Izo politics zogaruza abantu nyuma abantu nabo nimbashaba bazirugemu bazakora abo kuba watandika hata karuru 2026 neza kushika hati kandi tuza kuretera kimamani tutandike ja karuru. Still Grow Project neza kuyamba mucyara wena ubwo ryo mu business okufuna access to finance okufuna sente zo kubasa kumsupporting mu business ye. Sente ezi nziza kwizira mu grant form na loan form. Abakazi basimire gavumenti ya Uganda hamwe n'omunyeshenjero Kateshumbwa aho kubaretera umugishogu. Ninyongera ngambira abacyara bagenzi banje ngo turgo muryejo intekatekeye nyuma yo kugira ngo umushijani wa kugura buri kimwe umushijani wa kurebereka umushijani wa gukora buri kimwe. Bwenye wo mushijo Honorable Dickson Kateshumbwa bw'abatakizire yombe ndiyo mucyara we nyuma yo kusubura mbenta kumanya kuyatetira umusomo gwa enterprise mazumugana nubwe natangiro kusubura kasubura master mbwe nabo muhinje nayongera obugabwe musomo yakutusomesa. Amakuraga gashakwa Michael atwakire.